Iya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama penatai aku ka merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disedia ke aku ba channel tu. Nyadi ngambi kena mayuh agi muai peluang kena kitai becherita aku ka nerus enggau cherita ka dikenatai ke aku pagi tu. Nyadi pagi tu peninga aku ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun kesemilan. Nyadi tusun kelapan cherita tu dileka ka aku naka orang ke ari Rumah Tayan, Rumah Biku. Rumah Halu, Rumah Lampung enggau Rumah Bala. Tu sida ke bisi bedudung dia tu. Enggau ngayau magang-magang semina Rumah Jengka aja enggai endang ari suba. Rumah Jengka enggai debai Tayan nya ngayau mulau tauka bebuti enggau munsuh deh laban rumah sida ke pandak enda entu ka enggai ke disidi munsuh. Pia deh ko runding rumah jengka. Nyadi pemulai sida tu ke ngayau tadi peninga. Lebuh maya ke nyau ngenatai kediri ba rumah Lampung. Sida tu tadi nyau tekenyit laban meda anak biak redak apai indai. Bini anak sida ke tinggal ba rumah Lampung tak ambih depepat orang. Rumah enda ditunu. Tang meh mensia nadai agi diau dia. Nyu tinggal bala sida ke nurun ngayau suba aja. Bala orang ke endang sigi ke tegal meh tuai rumah Lampung, Timun, Serang enggau Janggu enggau bala ke bukai ke engka bala pengayau nya ke agi tinggal laban nya ke nadai derumah maya nya. Sema sida nya bisi derumah, orang nya depelaba ke nadai mentu tanpa ama laban bala sida. Balang tu deh, kenu ko orang nadai entu nyamai munsuh enti besatup enggau sida tu suba. Nyadi pia mega datai ba rumah bala, orang ke ba rumah bala pan sama mega bini anak orang tuai apai indai sida ke enda ulih enggau ngayau suba. Anchur magang rumah agi bisi nya. Nyadi sida tu bela betumbak ke bangkai orang nya. Kenu ko dikenang meh pemati nya. Tang ditu nadai nyebut dulit ke enda dulit tang semina dikenang pemati laban nya kelalu mayuh amat. Temu orang dia. Intu baka nya meh nya. Kenu ko nya tusah amat orang dua buah rumah tu. Nyadi sida iya ngumbai diri mujur bulih keresa kitai Iban deh. Ingat kita, keresa orang ke ba rumah Dingai enggau rumah Belun ambih debai sida iya. Rumah orang nya ditunu sida suba. Keresa angkut sida dulu sebedau sida nunu rumah. Nyadi pemulai sida iya ngumbai diri mujur. Kenu ko cherita nya tang sida nadai bulih pala laban munsuh kitai Iban meh munsuh sida iya nya. Dulu meda sida iya lebuh maya sida iya ke ngenatai kediri ngagai menua kitai Iban nya suba. Nya kebuah sida tu enda tulih ke pala kitai Iban. Sayau enti bisi orang ke berani kering tegal ba rumah Belun enggau rumah Dingai ko nya rumah ke besemak dia. Temu sida nya desatup orang tang sida tu amat mayuh angka nya meh. Ukai ngumbai rumah Belun enggau rumah Dingai nadai orang tegal. Sida iya mimit enti dibanding enggau pemayuh musuh ke datai. Angka nya sida tu nyau ngerunding ngerari kediri. Enda rugi rumah angus mensia idup magang. Yo nama deh tusah amat meh ati bala sida Lampung bala sida bala dia kenu ko ukai sida aja rumah Tayan rumah Biku rumah Alu enggau tusah ati magang-magang tang rumah orang nya empai bisi. Dikachau orang ke sekali tu, kenu ko. Nyadi nyau lama kelama sida tu ke becherita. Kenu ko sida ke ba rumah Tayan tu tadi. Bendar enda ngaul orang ke rumah Jengka bisi jalai sida tu ka ngaul kia. Nyadi kenu ko tuai rumah Tayan anang enda ngering diri kita. Anang enda bekaul enggau orang. Taja pekita asai ke selamat, asai ke belalai diau ba peruang lebak nya. Anang kita ngumbai munsuh enda nemu. Uya Iban tu pintar agi eh begiga ku kitai. Enti kita nadai kaul enggau orang, bisi penusah nadai orang ka nulung kita. Peda kita pengering. Tuai Rumah Lampung, sapa enda nemu. Kita enda patut enda nemu da pelaba aku rita Tuai Rumah Lampung. Ni da bala sida ke tinggal maya sida iya ke nurun ngayau, maya kami ke begulai ngayau orang ke tinggal ba rumah sida iya ambih delaban munsuh. Nadai nya bangat jauh ari menua kitai tu da pelaba ka aku. Pia deh ko. Tuai Rumah Tayan bejaku enggau bala nembiak Tuai Rumah Jengka enggau Tuai Rumah Jengka empu. Nyadi enda tau kita bangat ngenyauh diri ari bala bansa kitai. Angka kita enggai delak ke orang enti bisi penusah dudi hari pengila lusa. Pia deh ko Tuai Rumah Tayan. Nyadi kenu ko cherita bekeni ko jaku Tuai Rumah Tayan. Tuai rumah jengka enggau nembiak iya enda ibuh ke nya. Endang sigi amat enggai amat debai sida iya ngayau. Nyamai sida dia. Kenu ko cherita, sida ke diau ditu taja pa rumah pandak beranak beteresak sida iya meruan nadai dikachau munsuh nyu nambah senambah sida iya. Nyadi ba lebak nya nyu bisi sebisi meh orang. Sida tu pia mega anti bebini kenu ko cherita. Tak nyatup sida dia empu laban enggai berita sida datai kulu kili temu orang neh. Ngambi ke sida iya nyamai agi diau begulai diri sama diri ba menua nya. Amat menua sida tu lindung deh kenu ko tang munsuh ti ngiga dini ngirau ti kelindung ke nya. Nyadi leka kitai dulu meh bala sida tuai rumah Lampung tuai rumah bala iya ke tusah ati ngenang pendiau sida iya lalu pia mega tuai rumah Tayan ke ka bendar enda ngumbuk tuai rumah Jengka ngemai bekaul laban Angka bisi utai ka dulih ke ba rumah jengka nya kitai enda nemu laban ditu empai da pansut ke orang deh namu bisi orang ke ka dikarap ke iya ke nadai dia uhh nya enda kitai nemu tang ba tuai rumah tayan endang ari suba ka ngawa rumah jengka tang tuai rumah jengka enggai. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah kitai Iban din ba menua kitai Iban. Kenu ko cherita nyadi rumah Dingai enggau rumah Belun laban ke udah angus sida iya ke ngerari kediri enta dek mulai ke empu kiya magang lalu pia mega orang ke besemak enggau sida kenu ko cherita lalu dikangau ke magang. Besaup enggau niri ke rumah sida. Laban rumah udah angus, mensia agi ngemayuh nya. Keresa udah nadai, sida tu nyadi besaup. Sida iya kengka ke ba dundung nya nulung dua buah rumah nya begaga ke rumah. Nyadi sekali tu sida tu begaga ke rumah enda. Jauh ari endur sida ke suba, nyadi pia mega orang rumah Belun nyu kira ke enda betampung perabung sida iya laban ke rumah kediri, rumah Belun kediri, rumah Dingai betuai ke Dingai kediri tang sida iya nyau besemak amat digaga orang. Nya meh. Takut ke bisi utai ke enda manah nyadi enggai ke pedih bekangau, tusah betulung besaup. Enda bedinga pia deh ko. Kelia nadai nya yau ensayau ke tanah enti ka berumah. Panjai agi rumah manah agi tang laban dua iku tu bela. Ketuai sida dia. Kenu ko cherita, nyadi ketuai sida tu ukai ngumbai enda kering tang laban ke bisi cherita kitai tu orang bukai ke nyadi raja berani. Aa nya kebuah enda entu tampak meh tuai rumah Dinggai. Iya selalu tuai rumah kelia endang sigi bisi pengering penegal tang iya ke ditulung antu jelu tulung orang panggau ukai semua ke bisi. Pia iya nyu. Ba siti menua enti bisi siku tauka dua iku udah manah nya baka tu. Betul amat tu. Balang enggau Anding tu ukai sebut tulung orang panggau nya. Dua iku tu. Kenu ko nyadi rumah dua iti tu besemak pedih enggau orang ka ngalah enti maya dua iku tu bisi. Ari nya sida iya dia nyau majak panjai rumah. Orang ke ba menua sida ba rumah sida Anding Orang ke beranak beteresak, orang ke datai bebini kia penyamai diau dia, munsuh penangi-nangi, semadi meh nemu sida tu nadai, baru munsuh ka datai ngachau sida. Dek meda rumah renang ke udah lingkup laban munsuh suba. Jimbai enggau bini aja tinggal pan ngerari kediri ngagai rumah sida nyipa kia deh begulai enggau sida anding nya. Diau dia nya diatu. Nyadi tuai rumah lipa suba ukai kini nya mati lebuh maya sida ngayau tang nya sigi agi tegap ga orang dia detukal enggau jegai kenu ko tuai rumah dia. Nyadi sida tu tadi maya ke bisi penusah endang bekangau magang betulung sida tu. Jauh diri rumah lipa tu ari rumah sida manja enggau nyipa tang taja pia kenu ko cherita ti bisi penusah nama sida tu udah begulai. Enda agi ngembuan ati kena nyamai ngagai pangan diri enda baka lebuh lipa ke agi idup lebuh apai indai Balang enggau Anding agi idup suba enda baka nya. Kenu ko cherita sida tu nyau manah begulai tang bekasih lipa udah nadai. Nyadi udah temu rumah Dingai enggau rumah Belun nya digaga sida iya tu sida ke besaup magang tu. Kenu ko cherita. Dia meh sida tu tadi lalu berunding. Berunding bekeni ko keresa kitai tu nyu udah mih delaban orang. Pia deh ko. Nyadi enti kitai tu enda begiga ke keresa kitai nya. Angka ta puang amat bilik kitai da peda. Nyu tau endur belanda kin kitu. Pia ku sida iya. Enda kitai malu ke agi ke diatu deh. Laban orang bela nemu rumah kitai udah angus. Tang enti nyu betaun-taun uchu ambu ichit uit anak teresak kitai ila. Maya orang ke bisi ngabang begawai semua datai ngagai kitai meda bilik te nadai utai. Berupai amat kitai ke pindai tu enda tekering ke bilik diri empu. Enda tegiga ke keresa baka nya. Pia deka orang ke rumah dinggai berandau enggau orang rumah belun deh pasal utai ke nyadi ba sida. Nya pama udah bisi runding baka nya. Lain iya nyau ka begiga sida iya. Kenu ko nya nyadi kati ko sida tu baru pulai. Tang taja pan baru pulai kenu ko sida iya baka balang enggau anding sigi enda jenuh. Enda jenuh diko tu nadai orang bukai nya seduai pan mupuk biar ngaga kayau mit-mit kayau anak dua iko nya tak enggai jenuh derumah. Tang orang ke tinggal derumah agi berunding ke utai ke udah nyadi ba sida dia. Kenu ko leka kitai nya. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba menua sida sepiak nyin tu kenu ko. Nyadi sida tu betuai ke ujai enggau tuai rumah gima. Sida tu iya ke sebut ditu mayuh meh rumah kitai Iban din. Tang metu betuai ke ba tuai rumah ujai enggau tuai rumah gima. Kenu ko cherita orang ditu pia mega selalu ne dikachau munsuh. Dalah ke munsuh lebuh maya sida. Ke turun kumai begiga selalu sida tu dipupuk-pupuk orang baka nya. Tang orang enda kala ngalahka rumah. Mupuk sida iya lebuh maya ke bejalai baka nya. Nyadi berengkah ari maya nya kenu ko cherita sida tu tadi lalu ngaga aum enda tau bejalai kediri tauka bemalam langkau umai enda dasuh pengawa nya. Enti ka turun ka bejalai ngasu buru nginti mandi nubai mansai begulai bala mayuh pia deka. Nyadi taja pan begulai bala mayuh. Kadang-kadang sida tu kenu ko cherita bisi sida iya dikachau orang lebuh maya sida ke begiga begulai bala mayuh. Tang ba nya munsuh lebuh sida ke begulai bala mayuh enda tekachau sida iya enda tebunuh sida iya nyadi sida iya kira baka mujur ngetan kediri. Tang enti sida kediri sida sigi tembu. Nyadi taja baka nya kenu ko cherita. Ngasai kediri bangat enda nyamai sida iya enti selalu nyu desubok orang baka nya belama-lama tiap mindah. Nyadi sida tu nyau nadai runding bukai. Kitai ditu ngumba endang mayuh ga kitai tu orang ke kering tegal berani. Tang kitai tu bangat tak enda nguji ngiga. Munsuh ke ka enda nundi kitai ngelama tu. Pia deh ko orang rumah ujai enggau rumah gima nya. Enti beketu gaga enda sida tu ngachau kitai main ngelaban kitai nundi kitai kitu. Pia deh ko nyadi sida iya lalu ka nguji ngiga munsuh iya ke selalu enda bebuti enggau sida iya. Tu menua siti tu ukai ba menua sida Balang sida Anding deh menua siti. Kenu ko nyadi sida iya ka nguji balat enda kin kitu kelia. Tu menua sepiak nyin aku enda nemu tu disebut orang ditu sepiak nyin menua tu. Kenu ko Iya sepiak nyin tu mayuh sepiak nyin ah bukai sepiak tu mereti iya pia ya. Au menua sepiak nyin, Iban sepiak nyin au tulih orang ditu. Nyadi kenu ko sida iya lalu nguji balat munsuh orang ditu ukai baka munsuh orang ke sepiak tu ah. Enda sama munsuh orang tu. Tang pelaba ke angka ka tegal-tegal agi munsuh orang sepiak nyin. Nyadi sida iya lalu nguji. Ngiga munsuh ke selalu ngachau sida suba kenu ko. Sida tu betuai ke ujai enggau gima. Nyadi sida iya perlu nurun. Lebuh maya ke ngenatai kediri ba menua munsuh kenu ko sida endang baka pengawa orang bukai ke. Belalai ngaga langkau pemansuh chukup maya ngabas pengerapit rumah chukup maya ne nyerang sida pen belabuh nyerang kenu ko nya. Nyadi sida iya nyerang nya baru sida ensepi asai ni ngayau. Angka tu enda kala meh kini engka nya keterubah iya. Nyadi maya sida ke bepantap ngelaban munsuh. Amat pama munsuh ke dikayau sida tu kenu ko sida iya mayuh rebah laban munsuh ku jaku ka ngalahka rumah orang tang sida iya mayuh agi rebah laban orang. Bisi meh orang rebah laban sida mayuh kurang lebih baka nya tang sida iya enda mujur. Nyadi ke engka iya ke pintar kenu ko cherita lalu ngidup kediri ngerari kediri sepi utai kena alah. Dua buah rumah tu begulai tadi rumah ujai enggau rumah gima. Nyadi nyuka separuh sida ke ti ulih mulai kediri lebuh maya sida nguji ka ngayau musuh nya. Alah sida pama iya ngerari kediri alah ne kitai tang orang rumah nya pan bisi ga dedengah sida iya. Nyadi angka munsuh tu kala da kachau orang bukai kini tauka endang sigi mayuh pengalaman ba pengawa ke beketo. Munsuh nya tadi lalu bisi betulung ari rumah bukai bisi datai kenu ko mantu. Lebuh maya sida ujai sida gima ke nyerang ukai orang rumah nya aja delaban sida nya kebuah sida tu mayuh ngerari kediri. Tang taja baka nya sida iya. Enda degagai munsuh laban bala sida ke mayuh udah mati. Nya meh munsuh dia ke bekenang, ku jaku kitai Iban Kering Tegal ka ngalahka menua tauka rumah sida nyu kitai Iban ke rari. Tampai amat rita tu kitai Iban ka ngayau ka ngalah sida tang kitai ke rari. Maya nya suba kenu ku cherita nyu ngetu sida tu. Ngetu ngereja pengawa nya enda alah. Pia deh ko. Nya keterubah orang ke rumah ujai enggau rumah gima nguji. Tang sida iya enda telaban ke munsuh. Kering munsuh tu pamai baka nya. Kenu ko meda baka nya sida iya ngetu. Tang maya sida iya ngetu orang ke mupuk sida kiya. Maya orang mupuk sida iya baka ke ngelama tu ukai ditiki orang ba rumah baka ke udah. Ati sida bisi silap pejalai kediri sigi temu depupuk orang. Nyadi nyu tusah ati sida iya. Nyau ke puas puas kenu ko cherita sida tu ke bekenang kediri empu tusah pengidup meh tu pia deh ko. Ari nya sida tu tak bedarat kenu ko. Ukai tuai rumah ke bedarat tu tadi Umin enggau Jabu. Begulai enggau Salang enggau Buna. Sida empat. Kenu ku cherita bedarat ngalih ke sepiak kitu kenu ku begiga nya begiga ke orang ke patut endur sida iya ngenataika penusah selalu nyadi ba menua sida iya. Kenu ku mayuh utai udah endur sida empat tu nama tu ngetu deh rumah kitai Iban laban ngalih sepiak kitu enda sigi menua kitai Iban begiga endur sida empat tu ke begulai betemu tu betemu enggau orang nya kenu ko cherita betanya ke orang ke ulih mantu sida iya endur manggai penusah tang orang dia madah bisi nemu rita. Orang ke tau dekarap tang enda nemu nya ka enti debai kita nya ngenyauh nya kin tang enti ba menua kami tu pama minta tulung nadai kala nyebut enggai dua iko nya. Pia diko sida iya kenu ko cherita sapa nya dini ne menua pia diko nyadi madah meh. Orang ke sigi nemu. Padah ku deh tunjuk ku deh kia. Nyadi nyu kepuas sida empat nya lalu majak pejalai diri kenu ko nya. Nyadi enti sida enda baka nya merinsa menua sida nya. Nyadi nyu kepuas sida bejalai nya baru sida tu datai ba rumah sida jegai kenu ko nya. Nyadi. Betul sida tu betemu enggau Jegai. Dia meh tuai rumah Jegai lalu bejaku, Apu. Kasih amat meh kita enti baka nya. Pia deh ko tuai rumah Jegai, ingat kita tu iya ke nganti lipa suba. Baka ke kita ke ngiga orang ke patut nulung mantu kita. Bisi aku nemu deh. Tang umbas iya hari tu. Pia deh ko tuai rumah Jegai. Iya ke kami ke ba menua tu enti bisi nama pengawa endang sigi begulai enggau dua iko nya. Pia deh ko enda kala enggai. Nya rumah Belun enggau rumah Dinggai. Tembu laban munsuh. Pia deh ko tinggal maya nya. Bala kami nyu ngayau nyadi orang ke ba rumah nya nadai nadai mati rumah sida ditunu munsuh laban sida ke dulu nemu nyadi keresa ambih dangkut munsuh nya dinga dinga aku munyi ke ka ngiga munsuh ke ngereja ke nya sida iya. Pia deh ko. Tuai rumah Jegai bejako enggau Umin, Jabu, Salang enggau Bunda. Kenu ku cherita, pu enti baka nya betul meh pejalai tu tunga kitu. Pia deh ko sida empat nya. Sapa nama raja berani kita nya deh iya ke nemu kita. Pia deh ko sida empat nanya. Iya ke temu aku ba rumah maya nya Balang nya utai ukai sengapa endang sigi amat raja berani amat amat enggai jenuh diau rumah. Nyadi ba rumah nyipa Anding dua iko nya meh orang ke ngetan menua tu. Seagi-agi dua iku nya agi bisi ba menua tu. Pedih endar munsuh nyebut ka ngachau kami menua tu. Semadi meh dua iku nya nadai dia lebuh maya ke mindah. Angka ga ulih kachau orang pia deh ko Jegai becherita. Jegai ke becherita kenu ko nama enda ngarap kediri empu. Nyadi kenu ko cherita maya nya dia meh Umin enggau Jabu sida empat iya meh Salang enggau Bunda kenu ko cherita lalu nitih jalai ke disebut tuai rumah jegai. Nyadi datai ba rumah nyipa. Lalu ngangau sida. Dua iko sida empat tu enda nemu nya ke rumah nyipa tang ngangau ngapa laban ninga utai ke tusi jegai betul ke salah enda nemu tang maya sida ke ngangau nyau betanya enggau dia betul meh nya tu meh rumah nyipa pia deh. Au madah meh lama kami udah ngiga kami empat tu ngiga. Menua ke patut dituju endur mantai ke. Penusah diri. Pia ku sida empat. Nyadi tu betul meh terengkah ditu. Nama anak ditu orang ke nama Ning. Pia deh ko sida empat. Au bisi meh dia tadi. Pia deh ku nyipak. Au bekeni kita nemu ni nama Igat Andiang nya deh. Pia deh ko tuai rumah nyipak. Ooh nya betemu enggau tuai rumah jegai. Iya ke nunjuk ke jalai kitu. Kebendar ka minta bantu sida sapa ke ulih meh tang iya nunjuk ke tunga ngagai kita kitu rumah dik tu enggau siti da rumah manya nama Balang. Pia ku iya orang ke patut dikangau ke mantu ba penusah ke beketu. Nyadi tu enda ngira sapa kita ke ulih mantu nyekang mai kita laban merinsa amat kami din. Kadang-kadang da pupuk orang nyau kepuas kami ke enda nyamai nyau nguji ka balas sekali meh kami mega nyau tinggal mimit aja pulai anang ka balas nyau ngasuh mayuh agi penusah ke nyadi. Pia deh ko sida empat nya tadi. Pu kasih amat meh kita. Pia deh ko pai meh nganti berunding enggau. Igat Anding. Iya ke temu aku ngelama tu. Anti mindah enggai kediri. Iya endang sigi begulai enggau Balang belama. Pama siku nya bisi, siku sigi bisi begulai enggau iya. Enda kala meleka. Tang anti ka ngemai iya mesti dua-dua nya ke debai. Nemu nya ka dua-dua, nemu nya enggai. Pia deh ko. Tuai rumah nyipa bejaku enggau temuai ke empat iko tadi. Udah kelala udah madah ke nama diri empu. Nyadi meda baka nya sida lalu laban kena jauh rumah nyipa enggau rumah manya kenu lalu bepadah dia meh sida empat lalu nusi berita ke baka nya. Uhh. Manah nya enti baka nya. Pia deh ko Balang enggau Anding. Dia menu kitai madah kerempu anak laki utai ke baka nya. Pia deh ko Balang enggau Anding. Lama udah ngiga utai ke baka nya deh. Iya ke ba menua tu. Nyu asai ke nadai agi. Endo mantup ke jari ke gatal tu. Pia deh ko seduai iya. Bisi pengelama tu. Lalu laluh utai nadai entu berentak enda anti munyi ke tusi deh nya. Hau bisi nya ila deh lapa deh ni tau enggai. Pia deh ko Balang enggau Anding nyaut. Ninga saut Balang enggau Anding munyi nya kenu ko cherita nya baru Umin enggau Jabu Salang enggau Bunda bisi tampak amat mua. Kenu ko maya nya, Balang enggau Anding iya ke ka nulung sida Umin kin enda bebaik ke orang. Kebuah pia, enggai ga ninggal ke rumah sida puang amat enti sampal kin takut ke orang bisi ngachau ke iya. Meh nya, nya kira kena bejaga aja. Nyadi kenu ko cherita, seduai iya lalu enggau. Umin, Jabu, Salang enggau Bunda pulai ngagai menua kitai Iban ke ba sepiak nyin. Uji sebut terus terang tu. Sepiak nyin tu. Anang baka nya. Laban aku nitih ke tu sepiak nyin. Iban sepiak nyin ke tu. Nyadi Balang enggau Anding diatu nyu udah pulai begulai enggau Umin Jabu Salang enggau Bunda. Kenu ko cherita, laban ka mantu orang din ke bisi penusah, balat enda orang ke ngelaban sida nya din. Nadai siko orang ngering sida. Nyadi peninga au cherita Balang enggau Anding ba tusun kesemilan dileka ka aku ditu. Nyadi tusun kesepuluh dinga kitai baru uhh lemai legi. Nyadi minta kita ke bedau subscribe, minta kita subscribe, like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Nyadi ke aku ngarap kita teperindang lalu meruan duduk ba ruai aku dia. Terima kasih Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.